togolenje nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usaruga kulilabe nanga osolora ledesti ya odeja shirugu goshu yena panji nanga kani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemzile diyo kukuri yani kulinji tikudalila inu kulinji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumametsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanye togolenje nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usaruga kulilabe nanga osolora ledesti ya odeja shirugu goshu yena panji nanga kani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemzile diyo kukuri yani kulinji tikudalila inu kulinji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumametsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanye togolenje nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usaruga kulilabe nanga osolora ledesti ya odeja shirugu goshu yena panji nanga kani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemzile diyo kukuri yani
Kulinji tikudalira ino Kulinji Amalawi kulinji ino Kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akotia kuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaondeja chirukuko chuyenda panji nanga nkati zonyati vetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akotia kuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaondeja chirukuko chuyenda panji nanga nkati zonyati sasikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji. Tikulandireni ku programu yotsiriza sabata ino ya kulinji kuchokera kuno ku Irish Times. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Tabweranso pano tikambirane nkhani zokhudza ulamuliro wabwino ndi zina zotero zimene zisankho zake zimakhudza inu. Nkhani ya lero ndiyokhudza maulendo apadera mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika. Iwowa ayenda ndithu maulendo anayi tsopano kupita mdziko la South Africa, ndipo ma statements kapena kuti kalata zimene boma limatulutsa komanso nduna zake zimangolemba kuti mtsogoleriyu wapita ndithu maulendo amenewa, ndipo amakhala ndithu kukambirana zina Malawi kuti maulendo amenewa akutanthauza chani komanso kuti Amalawi sakuyenera kudziwa kuti mtsogoleri wa dziko lino akatani ndiye nkhani zake. Tikhayenda alendo osiyanasiyana ndithu palainipa. Mlendo wathu mmodzi mwa alendo wathu ndi amene ndithu wa Fryson George, mkulu wa bungwe la Forum for National Development. George ndalendo wathu chaposa ndithu alendo ena amene tikuyesa kulumikizana nawo kuti tilankhulane nawo programu iyi tsiku la lero. Tiyambe kumva kuchokera kwa Fryson George, mkulu wa bungwe la Forum for National Development. George, mawa abwino madzuka bwanji kuchokera Ulilongwe? Iyayi kuna kulango kwa chabwino sindikudziwa ka ku Blantyre kwa chabwanji office. Iyayi kunotu kwa chaso bwino tiliso ndi Innocent Mphongolo palaini. Innocent, mawa abwino madzuka bwanji? Ndadzuka bwino ka office komanso ndipeleke moni kwa George mawa. Tadzukanso tikuyembekeza kukhala ndi alendo osiyanasiyana amene tiyese ndithu kulumikizana nawo palaini achimwemwe tsitsi amene amathirirapo ndemanga pa nkhani za ndale, komanso ndithu Francis Berekanyama amene ndi phungu wa chipani cha Malawi Congress. Amalawi takulandirani, tiyeni tikhalire limodzi pamene tikhale tikambirana nkhani imeneyi. Tiyambe ndi Innocent mwina mbiri pang'ono ya nkhani zimenezi, maulendo apadera amene wa mtsogoleri wa dziko lino akhala akupereka mwina kwa iwe chithunzithunzi chotani? Kodi mtsogoleri wa dziko lino maulendo wake akuyenera kukhala private? Ngati tikudziwa malamulo, alipo malamulo amene amanena kuti ayi naye president ndi moyo wa private, kapena kuti chifukwa choti munthu anthu anavotera iyeyunso life yake kuti ndizoteka ndizochitika komanso ndi zinthu zomveka bwinobwino. So mwina fusondo limavuta kupereka yankho lake kunena kuti kodi tingashanitse bwanji kuti izi ndi za private izi ndi za public, koma ngati ani ake anena kuti izi mwina ndi za private
timayenera kuzilemekeza motero. Pali zinthu zina zimene mwina ndipereka chitsanzo ngati president mwina akusangalira birthday yawo mwachitsanzo, zinthu zimenezo mwina akhoza kusankha kuti birthday imeneyi ineyo ndipanga za private, sedofuna kuti mwina anthu ena abwere apange nawo atende. Nde pali zinthu zinaso zimene mwina by nature by sensitivity ya zinthu zimenezozo zimangoena mwina za private, mwina amene munthu akumvera anthu bimwake. I don't think that should be a national issue at some point. Paena zimayenera kukhala national issue, kuma at some point zimathabe kukhala zinthu zonena kuti mwina munthu akuzisungira ndi kuti zinthu ndizotani. So pali ma circumstances osiyana-siyana amene akhoza kupanga kuti zinthu zina zikhale za public, zinthu zinaso zikhale za private. So mukafunsa kuti kodi president akuyenera kukhala ndi zinthu zina za private, ndiyankha kuti inde mwina for now, komano mwina as we go we can keep explaining kuti mwina zinthu zina zikuyenera kuyenda motani, kapena zikuyenera kulondozedwa motani kuti zizooneka kusiyana kwa bwinobwino, kapena zina sizikuyenera kukhala ndi kusiyana ndi zifukwa zake tikhoza so kufotokoza bwino lomwe. Ndiyambe chonche office. Atokoza kwambiri Innocent kamba ka introduction yako imeneyo. Tipite kwa Chodzi tatipatsani mbiri ya atsogoleri mdziko muno akamayenda maulendo. Amafotokoza kumene akupita, zimene akachita, kapena amangoti president apita kwakuti. Inu ndi inu tiyambire pamenepo. Achamba takakuza maso mwina ndigwizane ndi Innocent pang'ono kuna kuti president ali ndithu ndi ufulu okhala ndi private life komanso private travel, komano izizi amene akuzipanga potsata kuyang'ana nkhani ya malamulo komanso kuyang'ana udindo umene ali nawo ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, poganiza kuti ofesi yawo siumuyayi koma ndi ofesi imene imasankhidwa mwa malamulo ande ndi zoyenerezo zoti agwire ntchito malamulowa. Mwanga mwa malamulo apa ntchito munthu aliyense amakhala ndi ma entitlements ndi ma benefits, and the president ngati any other employee amakhalanso ndi public holidays. Tikayang'ana mbiri ya dziko lino kawiri kambiri kalekale zafika pano mapresident onse akhala kumafotokoza to president akupita apanga zakuti ulendo wina uliwonse umene amayenda mapeza amafotokoza amakhala kunena. Even in circumstances where a president apita ku holiday, we call there was a time late president Bima Mutharika kanandi ku holiday ku Portugal for about 15 days. President Mutharika he was on holiday and akali ku America, anapita ku UN General Assembly, then he proceeded on holiday. They believe in discussing more is going for a holiday. This is an entitlement. Likewise, Vanova, Agumane Nakuti Akupita for private visit, which is also part of the entitlement. However, Gani Mafuta Pona Kuti Mukayangana Nuna Kuti Kuyambira Pane Anayamba Kwenda president private visit to South Africa. Panova so far, for the 7 days. Ngawanga spend in South Africa. Apita Kafolo, anamba pita in December 2025, anapita March, anapita June, anapita August. The last trip anapita ya June anakhala ko 17 days. Now panopa tikamba kulenga lero ndimina ndi day 7, chikuzera khala masiku angati. Ndiye chifukwa chake mwina pamakhaona kuti as Innocent was saying, apart from using the term private, there are things we know that the president is entitled to privacy. However, we should also remember that a president in the Boma, amatenga mphamvu yoyendetsera dziko lino kuchoka mu gawo 12 la malamulo a dziko lino. And gawo 12 la malamulo a dziko lino limakamba zona kuti the power to govern is derived from the trust of the people of Malawi. Now, trust ya anthu aku Malawi is sustained through continuous accountability, transparency, openness. Ndivyo kifunzo chisanzo chotera Elvis. Chabwino muli babanja.
trust ya mbanja imakhalapo ngati pakati pa mwamuna ndi mkazi pali kumasukirana ndi kufotokoza mwachilungamo. Utati wembwe mwamuna pa banja ungonyamuka pammawa kulanda pita ku Blantyre unokuja 5 days amupanga chani asitingakuuza zimene upanga kuno zipange continuously banja limene litokhala ndi mavuto ambiri aponati akunawo makataniko amambo kuganiza zinthu zambiri tichimodzimodzi apapa ngati tikudziwa kuti ma private trip apitiriza ambiri pamene okhala ndithu chilungamo chingamafotokoza kuti okay akupita for private trip for particular ABCD reasons. Komanso as amanena ndani Innocent the thin line between private and public life ya president imatenga ndi entitlement office yo chifukwa panopo mukayang'ana kodi akumalipira ndege ya private ndi ndani imene tikambe bwinobwino achodzi tipitekaye kwa chimwemwe tsitsi amene amathiapo ndi manga pa nkhani zandala tsitsi mawa bwino tikondeni ku programu ya kulinji ya lero. Hello atsitsi mukunimva? Yes, ndikukumva Elvis. Zikomo kwambiri. Panali ka delay choncho ndiye samwadzuka nkhani ndi imeneyi kodi mtsogoleri wa dziko akasankhidwa amakhala private citizen kapena iye amakhala wa public? Zikomo kwambiri. Nzachidziwikire monga mmene afotokozera azinzangawa kuti mtsogoleri wa dziko amakhala public citizen. Pozindikira kuti chilichonse chimene iyeyo akuchita chimatsamira ku zokhumba za Amalawi komanso misonkho ya Amalawi. Ndiye mwina potengera ndi mutu wa lero chimakhalabe chiyembekezo cha Amalawi kuti azidziwa kuti kodi mtsogoleri wawo ali pati ndipo akuchita chani makamaka pa nthawi imene akuyenda kuchoka ku nyumba imene iliyokhazikika kuti ndikomwe amakhala kaya akuyenda ndiko muno kapena akupita kumene ku maiko akunja ngati ku dziko limene la South Africa kumene wakhala akumapita kokwanira kanayi chitengereni utsogoleri. Tsopano kodi atsogoleri ku Africa amakonda zobisabisa maulendo chimakhala chani kuti is that a sign of bad governance? Kwa ine mwina pali zinthu ziwiri koyambirira mwina tisanafike kuti kodi ndi sign of bad governance mwina choyambirira zikutengera mwina ku kachitidwe kathu ka zinthu kachikhalidwe kamene tili nako kokonda kubisa zinthu zimene atsogoleri akuchita mwina zimene zimathaso machitika m'midzi mwathumu zokhudzana ndi mafumu ndi anthu ena mwina amaudindo awo zomwezo zimapezeka kuti zalowereranso ku utsogoleri wa dziko zomwe sizimayenera kukhala choncho makamaka ngati mukugwiritsa ntchito ulamuliro wa democracy umene timagwiritsa ntchito kuno ku Malawi monga anena kale achodzi kuti timayembekezera kuti komanso Innocent kuti timayembekezera kuti pazikhala ndithu kuchita zinthu poyera zija timanena kuti transparency komanso accountability kuti anthu azidziwa kuti kodi adindo athu kwenikweni akuchita zotani. Chachiwiri mwina chimene ndimaona kuti amatha kumachitira zimenezi ndimaona ngati kuti atsogoleri ambiri amuno mu Africa kawirikawiri amakhalabe omakhala ndi nthumanzi kuti ngati china chake pa iwowo chingaoneke kuti sichili bwino kaya kumbali ya umoyo wawo kapena mwina kumbali ya kayendetsedwe ka dziko ndiye kuti pali wina amene alokonzekera kuti atenge udindo wawo kapena kuti awachepetse ndipo anthu ayambe kumuona kuti iyeyo ndiye wamkulu ndi amafuna kuti nthawi zonse azioneka kuti iwowo ndi angwiro ndipo palibe china chilichonse chimene chikuwapingapinga pa umoyo wawo pa thanzi lawo komanso mwina pa utsogoleri wawo zomwe zimakhala zinthu zolakwika pozindikira kuti mu democracy transparency ndi accountability ndi ziwiri mwa zinthu zofunikira kwambiri kuti ulamuliro wabwino utheke. Ndiye mwa njira ina titha kutero kuti zimene amachitazo zimaonetserabe bad governance chifukwa chakuti akusowa transparency ndi accountability. Innocent, nkhani imeneyi yosafotokoza kuti mtsogoleri akachita chani imakhala zotsatira zotani pamachuluka ma speculation kapena anthu amangoti zisiyeni nawonso ali ndi ufulu oyenda kukapanga zimene akufuna?
Mwina zimene zozo mene wafotokozera kapena mene wafunzira Elvis, I think speculation imakhala yaikulu kwambiri. Anthu amapanga speculate, anthu amayikapo pamene palibepo yankho, anthu amapezapo mayankho amayikapo kuti kodi apa tinene kuti bwanji. So speculation imachuluka kwambiri, anthu amakamba zinthu zambiri zotsatira zake pamakhala bad blood between mwina atsogoleri amene amatsogolera boma ndi nzika mwina sopena ndi nyumba zofalitsa nkhani kuti chifukwa chani mwakamba izi kapena chifukwa chani mukufotokozera izi nkhani makhala kuti palibepo information. Nafanene kuti mwina kupita ulendo umodzi kunato in private visit and chinthu chena kuti anthu akhoza kupetesa kuona kuti izi you know it's normal as it can happen. Komano we're talking about 4 times Elvis. I think the chinthu chimene chikhoza kuwapatsa anthu curiosity akuti azikhala kufunsa kuti kodi kumene kuku mwina chikuchitika ndi chani, akumakaendera mwina ayima project amene akumanga kumeneko kapena mwina ali ndi zinthu zina zimene akupanga. Anthu amafuna adziwe chimene kupangikacho yakumbutsa Malawi kuti President Mutharika iyi ndi kachiwiri akakhala president, koyamba nakhala president anali president amene mwina asamapanga zinthu zambiri za private mene afotokozeracho dzikoyambirira kuti ngati akupita ku holiday amafotokoza ali ndi kupita ku holiday. Mafana so ndi onjezerepo chinthu ndi kunena kuti funso mwina milioni afusa atsitsi kunena kuti izi zikupanga reflect modern nkhani ya governance. Mafanene kuti ntchito ina iliyonse imakhala ndi ndondomeko zake ndi malamulo ake amene imayenera kutsatira. Mwachitsanzo zokaya inu ndi ine tini masiku amene timakhala pachuti pachaka timadziwa kuti ahowa akhoza kupita kuchuti masiku awa, ndipo mukapita kuchuti masiku amenewo palibe munthu amene amabwera ndi kumafunsa mafunso kuti chifukwa chani mwapita kuchuti. Amadziwa kuti ndi entitlement yanu. So mwina tinene kuti mtsogoleri wa dziko lino ali ndi ma entitlements amene ali nawo amene atati agwiritse ntchito kuti tikupanga ichi chifukwa cha ichi wafotokozera Amalawi sangakhale andi mafunso. Ifenso mwina sitingamakhale kumakambirana nkhani imene iyi padakali panopa tikuyipanga kukhala topic yoti anthu tikambirane chifukwa chonena kuti tikupanga ku respond ndi ma entitlements amene ali nawo. But in this case tilibe information kuti kodi masiku amene akumakakhala kunja chodzawerengeka ndi 47 masiku amene wawa atenga kuti ndi holiday komanso considering kuti it's a private trip mena kufotokozeramo ndi kuti for 47 days president sakugwira ntchito for 47 days. Let's remember kuti president asankhidwa September 2025 in less than 1 year kupeza kuti mwina for 47 days sakugwira ntchito. So when we look at those things anthu amakhala curious kuti afufuze kuti 47 days entitlement yawo ya holiday masiku 47 kapena amapokera pamenepo kapena ndi less than that nanga masiku ena akhalawa amene watinene kuti bwanji. So pena pakebe zimapereka mafunso kena kwa anthu azipanga speculate. So where there is no information there is a lot of speculation and yankhe funso lako model Elvis. Tipitekaye ku mzuzu kwa Bernard Mhona afuna amve maganizo a Malawi pa nkhani imeneyi kuti maulendo a Mutharika akuwaona bwanji. Tikathamepo tilowere kwacho dziko lilongwe. Bernard mawu abwino adzuka bwanji? Elvis ndadzuka bwino, kawadzuka bwanji umeneko? Yeah, ndadzukanso. Tathakoza. Choyamba ndi Amalawi awiri apa amene akutata nkhani bwinobwino. Choyamba mukamamva kuti mtsogoleri wa dziko lino wapita South Africa pa ulendo wake wa private, kutenga umene boma linaperekera ndinokhutira kwa ine monga ngati nzika ya Malawi uthenga ndi mmene akuperekera kwa ine sindinokhutira ndithu chifukwa choti monga ngati mmene ali president ile ngati kholo pa nyumba nde kholo kamapanga chinthu lena kuti wina aliyense pa nyumbapo azichidziwa kuti kodi zikuyenda bwanji ndipo zikukhala bwanji. Ndi apa monga ngati iwo akumangotuka ndazonse tingova kuti private trip pamene at least imafunika ndithu chilungamo chake chidziwika kuti mwina trip iyo is a personal or mwina akapanga china chake kuti Amalawi ife tizidziwa ndithu bwinobwino kwati mtsogoleri wathu wa dziko kuti akamatuluka ifenso tithamayikapo kani mapemphero kuti apo president wathu ayende bwino motero. Koma zikamangokhala zoti private trip ngati mmene izikukhalira pena pake timakhani maganizo ena ake. Komunga ngati iye ndi president wathu tiyenera kumakhala ndi china chilichonse choti tizidziwa chilungamo chake tisakungoti transparency imene kakati kusowa pamenepo chifukwa chilungamo chimene chimafunika kuti kapali china chake Amalawi ife tikhala tikudziwa.
lizita ninoboma tsopano kuti muna mmene mwakambiramo kuti muna mankhani a transparency on accountability. chilungamo chenicheni atinena ndithu kuti kufa president nayenso ndi munthu china chicho chimene chingamuchitikire munthu wina aliyense nayenso chitha kumuchitikira. Let's take for example ndithaonera kuti mwina kudwala ndi president nayenso ndi munthu ngati ife tomwe kaya wadwala anene chilungamo chifukwa ifeyo panopa president wathu ndi amene ibe wina president ndiyemweyo pakati pano ndetiyena umadziwa chimene chikuchitika komanso tizidziwa kuti ndalama zathu za misonkho ngati zikuchoka tizidziwa kuti zikuchoka munjira iyi koma osangoti apapa ndi private trip imene tikupera kuti apapa isi fourth trip pena pake zimakhala ngati kuti pasachikayikiro kuti chikuchitika ndi chani. Tabwino imeze ndi ndiona bwanji zamene nkhani yaveka bwino ine ngati mtundu wa Malawi nkhani imene kumbali kwa ineso sikhuta nayo yayi pachifukwa anthu ife tinavota iwo ngati president tinadalira ndipo tinakhulupirira komano ngati tikuva kuti akumanyamuka kumapita ko private trip chabwino atha kumene private trip komano akugwisa ntchito makobira boma ndamene ya Malawi omwewo ndine iwo ngati amanyamuka sanganyamuke okhayo anenge khandi munthu woti waperekeza amene ndito osewu akusaba ntchito mene akuoneka makobira boma olo ngati atapita private trip chabwino kanga kuti kana chibale kuti adikaona chibale still more amara ozona aona kuti kuna chikuyete chanja kuti apemphere kuti ayende bwino akabweso bwino ndito ndita ndiboma sopano apo waboma ozoboma ndifeyo komano apo wasopa mmene iwo achokera kapena mmene amakachokera tiwona kuti oyimira boma panopo ndi ndani komano boma chimene tapanga papa ndona kuti asinglikokhala pasi ituzo chinyi chimodzi mna kuti apresident akamachoka maprivate trip awo atizira munthu kuti azina mwayo kuna fika kuti apangawo chitizipira kumene kuti zikadandaula kuti apresident wapanga maunda kwawo ndeti iwo akamabwera aziza kuti amarawe kuti zakuzakuza sirekeze kamenewo tokoza kwambiri Bernard Mhone. Tipite kwa achodzi boma likumalemba ma statement ndiye kuti munjira ena tikhoza kunena kuti akumamvetsetsa kuti Amalawi akanena kudziwa kumene tsogolo lawo kupita eti mwina nkhani yongonena kuti private is not enough kapena titero eti ndizoona ndi chifukwa chake mukaona last trip yapita president panachitika zinthu ziwiri zitatu zimene zinabweresanso mafunso angapo. yes amene makhala ku Lilongwe sizinadabwe azodi akakunena kuti president anyamuka kupita kunja kuchena kuti njira yopita ku airport kuna adzadza asilikali muja amachitira president akamaenda mpano kafika ku airport and to us we said andi muna mtsogolo wa tsiku atani wanyamuka only for the kuti awusana nyamuke the following day ndi mmene kuti naona apology ya ndodi yakiona kuti italengeza na president akunyamuka kumasiza zatero komanso tili momwe mutsiku lomwelo ndimene amalengeza na president aja kunyamuka zakhanga analephera dzulo anyamuka mawa ake kwenda kuna kuti mukuona kulengeza kuja akakhala kuti sakumalengeza ndiye kuti bwezi lomwe palibe responsibility yauza Malawi koma chifukwa kuti akubale mpaka kuti president apita ku private visit ndiye kuti akudziwa kuna kuti chifukwa president amatenga mphamvu kutengera ku constitution ya dziko lino apena sofotokoza mtundu wa Malawi kuti akupita kunja kwa zakuti komanso mwina chimene ndimafuna kuti aganize kuboma kwenu Amalawi president lose timakonda andi tinakhulupirira andi mmene tinkavota pa September timavotera munthu oti tikudziwa kale ndi wotani inu mukumbukira president amene kuti we are voting for him because he's a proven leadership and as a proven leadership they knew what the presidency entails and so timakhala kuti akufana kuti mmene timavotera kumthalika timadziwa zaka zawo andi munthu akafika zaka zimene zija timadziwa kuti sangabathamange ngati nyamata zakapote chakuti tinavomereza andi ifeyo andi ngati ukumboti manena kuti even if a president atakhala ali pa bedi anthu amanena ati Amalawi atakhala ali pa bedi pa drip tavoterabe akhala president ndesi ndikuona mantha amene mwina kuboma tili nawo mafotokoza ati president apita kapanga chani ku South Africa chifukwa chona kuti ndi mmene ali president watene ndife tinavomereza and we are going to support him as our president mwina kubomaku alakamakhala kumagwira ntchito omazoti Amalawi anakhulupirira ndipo chikhulupiriro nacho chikupitirira koma tikamba kumagwira ntchito momabisabisa umambo kukayikisa chikhulupiriro chicha chifukwa chona kuti masiku akamachuluka ndipene mabwera mafuta kuti apati ma private trip akumakatanipo
ndiye mwina akanapanga ndondomeko kuna kuti aziya nonesera amalawiwo trust nation tikwadziwa president atatu kumene kuchoka tomwe tikupita kuli bwino kunena kuti aya president wa ukukumana nena innocent apart from private trips kumaenda chonchi machitsanzo kodi tikamayang'ana malamulo akachoka a president amene akuendesa dziko ndi ndani amakana akuendesa dziko ali ku private visit trip iko kamene amakana asira munthu wina ukaonanso panopa mmene anachoka matrip mwina awiri apitawa panalibe proper handover amene tikudziwa kuti akuendesa dziko ndi ndani ina kuti sizikuoneka kuti malamulo zikumayenda bwanji ndezimene zizopatsa nkhawa so tione tizidziwa kuti president wathu ali kwakuti ndipo panopa dziko likuenda motere zikukhala motere. Transparency is very critical in terms of ensuring continued trust ya Malawi anthu amene asankha kukhala maudindo. Innocent kodi kufunsa mafunso amene wankulimbana ndi amuthalika ndi DPP boma la DPP kufunsa kuti president amakatani kapena ndi democracy sizikutanthauza choncheyo chifukwa chonena kuti amene afotokozera achodzi kuti atsogoleri kuti apatsidwe mphamvu I think zimachokera mu constitution anthu anaponya vote apeza 3 million plus mavoti anthu amene achawo anakhala ndi chikhulupiriro chonena kuti tikupereka voti kwa awa kuti atitsogolere so kufunsa mafunso kusinkhani yonena kuti ndikufuna kulimbana ndi apresident kapena chani kufuna kudziwa kuti zinthu zikuyenda bwanji kapena apresident athu padakali pano akutani udziwe Jervis unena kuti tikamakamba nkhani yoyendesa dziko china chilichonse chimene chimachitika particularly kumalawi kuno mwina aso padziko lonse lapansi chimapanga reflect on the president ngati lero mungapezeke kuti mwachitsanzo pakakhale mafuta akusowa mpamaita a president mafuta akupezeka a president apangaza kuti mafuta akupezeka so on daily basis I think a president amakhala kuti amalawi afuna adziwe china chake kuchokera kwa iwo so kumafunsa kuti president akuyenda bwanji kapena zikutani don't think ndikufuna kuwalonda president kapena kulimbana nawo ayi anthu ndikungofuna kudziwa chifukwa munthu amene anamuyika pa mpando iwo chikhoza kukhala chodabwitsa anthu amene amafuna kudziwa kuti ahowa lero akuyenda bwanji kapena ahowa lero adya bwanji zimenezo zikhoza kukhala kuti atinti ndimukulowereratu chifukwa yonena kuti zilinapanga ahowa amapangira ndalama zawo amazigwira ntchito akhoza kuzipanga spend imene akufunira nthawi ndi yawo akhoza kuipanga mene ankapangire manage koma the president the thing is amalawi amafuna adziwe kuti leroli zikutani kapena masiku amene wazakhala bwanji chifukwa chonena kuti chilichonse chimene apresident amapanga chimachokera ku misonkho ya amalawi komanso kuti apresident akhale pa mpando anakhala kusacha ya amalawi so I think it's not wrong kapena it's not in a way kulimbana ndi president kapena chipani yawo kuti anthu akufunsa mafunso it's just normal ndi anthu amene anapanga trust kuwaika pa mpando ndi anthu amene amapanga fund china chilichonse chimene iwo apanga so anthuwo amene akhala ndi mansala pa chimene zikuchitika tipite kaye kuthyolo kwa mtolankhani wathu Charles Chingini afuna kulenda amalawi kumeneko kuti nkhani iwo akuimvetsetsa mautani. Charles, mawa bwino dzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kwambiri kuno kuthyolo kwaja bwino komanso kuli mitambo moti kukonesa kuti kukhoza kupita towers ndithu chabwino paya ku Blantyre yeah kunonso kwaja moteromo nkhani ndi imene paja mawedha ake ndofanana chigawo chimenechi mapita chakuzomba uko koma nkhani ndi imeneyi amalawi akuti bwanji kumeneko? zuwa kwambiri pano ndakumana ndi mmodzi mwa Malawi kuno kuthyolo amene nayonso anali kaligiliki kuzotsera program imeneyi program ya kulingi pano pa Saini ndicheze nawo modero sinthu choyambira ndikudziwene ine ndi Isaac Nangwale Anangwale mwamva program imene ikuyendera program ndendandisira imene ikuyendera inu ndokupira ndi malingana ndi mmene akuluakulu aboma akuyendetsera nkhani ya maulendo a president chifukwa tikunena kuti a president Loweri kuchoka chaka yapeza afika pano akhala kuyenda ma private trip kapena maulendo a JCC okwana maulendo anayi kupita ku South Africa. Inu ngati Malawi ndokutira ine ngati Malawi omwe ndinapota nawo sindikuputira makapakayendetsedwa ama private trip aboma amene akuyendetsera akuluakulu aboma kuba pamene akuyenda a president akwera ndege zomwe akwerazo
akulipira ndalama za mtumba mawo kapena alikulipira ndiboma chabwino olo munthu kamagwira ntchito pa kampani tiyerekeze mwachitsanzo kampani ukuna ukaone makolo ako mina makolo ako kumuzi adwala ndalama zomwe ungayise ndakampani kapena ndizako ndalama zomwe apleti ndakuluza ndakaboma na msonkho yathu imeneyo omwe akuonongayo pa icho iwo ananena azitizisa ina advance makamaka akulu abomawo kuti apleti ali ulendo wakuti ali ndi ulendo wakuti makamaka monga isi amalawi president ndikolo wathu life eyo nene kudziwa zochitika kuti apresident apita kwakuti akapanga zakuti aziti tiwise ifeyo monga amalawi nanga tezi kuti bwanji azitipasa mafunso ambirimbiri oti tiziyankha kuti chani tundeni choncho ngati mmalawi msindiro wokhutira makapa mabudget kuti omwe akuyendera apresident kwasala kuziziwisa pa zimene zili zakupereka zankhowa zambiri kwa ma ojenena abomawa makamaka ngati ma atsogolerena bankwa mautenga osakhala bwino akufalisa amene akufalisa ena tikumva apresident mwina adwala chanchani ndiweza nani akumadiuza kuti apresident apasiya kupeza bwino apita kuchipata mwina akapanga zakuti akalandira treatment bora bwezi ndikuna ikuti tisike koma iwo ndikholo lathu ife tiziti bwanji makamaka pamenepo ndipo icho makapakayendesedwe ka zinthu akuluakulu abomawo ife ayi sizikuzikhalira bwinobwino. Okay, inuyo ngati Malawi nkunena kuti simu lokutira mukadakonda kuti akuluakulu aboma achite zotani maka okhudzana ndi makufunga akayendedwe pa president ma private sector mukadakonda kuti akuluakulu aboma achite zotani? Ine ndikadakonda mwina azitimusa ankandi kuti a president kuti akupita kwakuti azita kuti ankula in advance fine ngaife titi bwanji pamenepo titi ankula kuti makamaka ife ngani pakumuzi andachina chake mene akuyendera kumeneko ife achina chake chachitira ife titi zakhala bwanji pamenepo nde sizikhala bwino ane aziti zankula bwino in advance zizikuti bwanji makamaka zikoni so apresident akafika ninso kana kuna wakati amalengeza apresident akutoka kuzomba akuita kuchitipa akutoka kumulanje akuita kutalima izo timakhala tikuziwa soma ulendo amene bwanji takuduza takuduza ifajani paicho fedinika wati lokumbwa zipa mungati Malawi kudzika wa Malawi ine sindi lokutira makamaka kaendedwe kazinthu umene akuyendesera akulu aboma pama ulendo wa president pacha dzina lijanda ine ndi Isaac Nangwale umo ezi ndimene ngachezera ndi mmodzi mwa Malawi kuno kutsolo atokoza kwambiri Charles tibwerere kwa alendo wathu posachedwa pankhani yake ndi imene tikuyambirana pano maulendo apadera mtsogoleri wa dziko lino pali mafunso ambiri amene akufunsidwa funso loyamba kuti akuyenera kuwafotokozera Amalawi zimene akachita kapena iyayi nkhani ili amanena kuti apresident nawo ali ndi moyo wawo umene akuyenera kukhala sakuyenera kufotokoza china chilichonse ndiye mafunso awiri kapena kuti school of thoughts amene alipo amenewa uku ena akuti iyayi apresident asiyeni nawonso azipanga zawo nthawi zina ena akuti iyayi amene watinawasankha ndiye iwo akuyenera kutifotokozera china chilichonse chimene akuchita potenga kuti Malawi amayendetsedwa kugwiritsa ntchito mfundo za ulamuliro wabwino kapena kuti mfundo za ulamuliro wa democracy. Program yake ndi imeneyi yakulinji tikabweranso posachedwa apa tikambirane nkhani zokhudza misonkho kuti iwowa akuyendera kugwiritsa ntchito ndalama za ndani zawo kapena za Malawi. Amalawi kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji achotsi akanalina febe palaini pa achotsi kodi pakuyenera padziperekedwa maripoti a ndalama zimene amuthawi kagwisa ntchito kuti Amalawi adziwe kuti agwisa ntchito ndalama zawo kapena misonkho ya Malawi? Choyambirira mmene kunena mtuna kuti because pali information siku yokwanira zomwe zovuta kudziwa kuti ndalama zimene akugwisa muthalika mulendowa ndi zaboma kapena ndi za personal zingatekutheka kuna kuti mwina kumayuza ndalama za personal chifukwa ili ndi private visit komabe lero zingafuna zingatani pamakaso ndalama zimene zikuchoka ku misonkho ya Malawi pochina kuti president mwanga lanenera Innocent sangatuluke ku nyumba yake ya boma opanda asilikali sangatuluke nyumba ya boma opanda anthu ogwira ntchito kuthandizira imene ilipire boma komanso timene kudziwa kuti mwachitsanzo maulendo osawapita follower akumayuza private jet akulipira ndi ndani tizikakulipira ndalama za mwawo akulipira ndi boma nchifukwa chake tikuna kuti akuyenera ifeyo tilibe vuto ngati Amalawi kuti a president akumayenda kupita kunja kumakayenda ka 20
as long as akupereka information yokwanira ifeyo tinasankha ndikuwakhulupirira saka president kumana ayino panga zinthu toyera mwa malamulo a democracy ndipo chinoti Public Finance Management Act imanena kuti akamapanga za nkhani ya ujeng yokhudza maulendo a president amaenda kufotokoza kuti kodi ndalama adapanga authorize ndani ndalama zingati ndipo akuiza vote yanji ndiye kamba kuti nkhani ikhala ngati kumabisidwa ni miliyoni imwe khala ndi mafuso amwe akati onji koma ndithu akuyenera kufotokoza tikudziwa ndithu kuti apresident angatuluke ku nyumba ya boma opanda boma kugwiritsa ntchito ndalama yawo itokhala ka security kaya pafunika fuelo kaya pafunika chani zimene zonse ndi zimene tinasankhira kuti tidzapangira koma zinthu zinopangidwa poyera kuti tidziwe zipenda bwanji ifo chona kuti mwa malamulo a dziko lino ngati president akutuluka ndekuti alene otsatira kuti kodi Public Finance Management Act akuiza vote yanji anapanga authorize ndani ndi chifukwa chake mwina pamubera mafuso sewa koma ndikudziwa ndithu sululo ndinosewa president ayuza ndalama za mtumba mawu zokha zina ayuza za boma ndithu komanso ngati boma likulipira chilichonse chifukwa chake pobwera nkhani yoti atifotokozere bwinobwinopo chifukwa chena kuti sikuti tikunati ulendo ndiotsiriza tikuchitika ulendo naso mwina kukhaso kupaonetera kutsogoloko ndiye ngati chilungamo sizibwera poyera zikhazi kuti vuta kuti utsogolo kuti izizi kupindula Malawi kapena chifukwa liyonse ya msonkho Malawi kamagwira ntchito imene kuti pindula Malawi aniyakewo ife even maulendo a president wa akuyendawa kupena kupindula ngati dziko kuti president wathu amene musankha amapita South Africa ndipo zimapanga South Africa zokuti pindula ife ngati Malawi. Tipite kwa Innocent Mphongona ni mafuta jiyankhira funso lomwero pakufunika ma expenditure report. I think it's normal kuti anthu akhoza kuyembekezera zinthu zimenezo komanso mwina expenditure report yotakhala kuti mwina sakugwiritsa ntchito ndalama za boma kungonena kuti ndalama zomwe ndikugwiritsa ntchito ndizanga since it's a private trip mwina ndege ndikulipira ndekha kapena kaya ndikuhotel kumene ndikukhala ndikulipira ndekha ndipo kuti sorry ndikudwaitha ndipo kuti ndimazitenga kuti ndalama zakuyena sofotokoza mwina ine normal journey zimenezo ziyenera kukhala modelo omwe kuti ineyo ndalama izimwa kuti komano ku Malawi ine timapangira zinthu zathu komabe kungonena kuti ndalama zimene ndikugwiritsa ntchito ndizanga kapena sizanga I think zikhoza kuchita ubwino ukumbukire Elvis mwinanso amalawi amene akuti mvera kuti it should be December tinali ndi nkhani yokhudza wachiti kwa mtsogoleri wa dziko lino anapita ku UK kumene ankapita private trip I think amalawi anali ndi chidwi kwambiri kuti private trip imene kukachitika chani zokatani and timamva I think newspaper inayo kumayi kuno inasindikiza pompa yasindikizapo yapompano kuti mwina kuyamba kwakusamvana kwa pakati pa president ndi vice chawo kunachokera pa nkhani imeneyo ya president amanena kuti ayi inuti munenduza kuti muyendera ndalama zanu chifukwa chani mwatenga ndalama zaboma kusonyeza kuti pamafunika pakhale information pakhale chilungamo mukamapanga zinthu zawo mmene anafunsira a vice president ndi chimodzimodzinso mmene amalawi akufunsira lero kuti akodi apazikutani so kupereka report I don't think report yolingofunika pa zaboma zokha zitakhala zawo atangonena kuti ndalama zomwe ndikugwiritsa ntchito ndizanga ndege ndikumalipira ndekha ndimalipira ndalama kaya mwakuti kayachula fika kasachula koma kungonena kuti zinthu zagwiritsazo ndi zawo I think that would be assuring so funso limene lomwina ndiliyankhe motero Elvis. Tipite kwa achimwemwe tsitsi tiye tikambe nkhani ya parliament role yake pamenepa parliament ndi role iliyonse amati iwo amachita provide oversight takhala kumva aphungu akufunsapo mafunso pa nkhani zimenezi timembe zokhanda Francis Berekanyama koma sititha kulumizana nawo pa line ndi phungu wa nyumba ya malamulo ndithu ochipani cha Malawi Congress nyumba ya malamulo ikene kugwirapo ntchito yenera sikapita kanthu pamenepa kene kufunsapo mafunso aliwonse pamenepa kapena iyi ndi udindo uliwonse pa nkhani imeneyi. Zikomo kwambiri Elvis kwa ine ndikuona kuti pa china chilichonse chimene chikupereka mafunso kwa Malawi kapena kuti sichikubwera pa mbalambanda pomwe anthu akufuna atadziwa kuti chikuchitika ndi chani ndiudindo ndithu wa nyumba ya malamulo kapena kuti aphungu kuti fufuze kuti kwenikweni chikuchitika ndi chani makamaka aphungu amene ali kumbali yotsutsa boma chifukwa choti tikamakamba nkhani ya parliamentary oversight
aphungu amene timadalira kwambiri kawiri amakhala amene ali ku opposition chifukwa chakuti mwina aphungu amene ali ku chipani cholamula amakhala ngati kuti ngakhale kuti ali mbali imodzi ya nyumba ya malamulo koma akutsamirabe kumbali ya executive kapena kuti aboma pofuna kuchita ntchito yawo ya oversight. Ndiye chiyembekezo chathu ndi chakuti aphungu amene ali nyumba ya malamulo makamaka kumbali yotsutsa boma achilimike ndi kufunsa kaya mu chifukwa oversight imakwanitsidwa mu njira zosiyana atha kuganiza zofunsa kudzera ku bungwe lija la Public Accounts Committee komanso atha kuganiza zobweretsa nkhani pa nthawi imene apatsidwa mwayi wofunsa mafunso osiyana nyumbayi sikuti mafunso amene aphungu amayenera kufunsa mu nthawi ya question time mu nyumba ya malamulo azingokhala mafunso okhawo mwina omapempha zitukuko madera osiyana amayenera kuti azithanso kufunsa pa zinthu zina zimene akuona kuti mwina sizikulongosoka bwinobwino kapena kuti sizifotokozeredwa bwinobwino kwa Malawi kuti kodi boma lugwiritsa ntchito ndalama zotani monga muja anachitira pa nkhani yokhudzana ndi kubweretsa kuno kumudzi Amalawi amene akuchitiridwa nkhanza zosiyana mdziko la South Africa. Chimwemwe tsitsi tithokozeni pokhala nafe programu ya lero yakulinji ndinu titekerane pomwepo tingomva maganizo otsiriza kuchokera kwa Achodzi Malizani nkhani mtsiku la lero kumbali yanu kenako Innocent kenako tikumanenso sabata la mawa mpulogalamu imene Achodzi. Zomwe kwambiri kwa Malawi choti tidziwe kuti president ali ndi ufulu okhala ndi private life, private visit, private travel. Komano there's a thin line between kukhala president and kukhala private individual. Amanena pachizungu nakuti amene ali ndi zambiri amakhala responsibility yayikulu yochita zinthu. Kusiyana kuti president udi ndo wawo ndi malamulo amene apatsa dziko lino amene ndithu kuti azipanga zinthu kusiyana ndi angapangire private citizen aliyese. Chifukwa chake pamanena kuti ma private tipa kupita mlunga akupitira mbapita pena khala ndi imodzi kunali kosavuta kuvomereza kuti ayi izi ndani koma akakhatamba kuchuluka chonchi masiku somachuluka zimabweretsa nkhawa pakati pa Malawi. Ndiye kubomako amene kufotokoza ndithu kuti ayi ma private business amene yonchi ndrama kumapanga spend motel choli ngokuti trust imene anapatsa president ipitilire munga nanena kale mmene tinkavotera muthalika timadziwa mmene alili tikuwadziwa mmene alili ndipo tikuwasapota mmene alilimo. Ndiye sitikuona kuti pakhale nkhawa ina iliyonse yomauza Malawi chilungamo chenicheni kuti ayi bwanawa pano pamene kutiremo ayenda akapanga zakuti chifukwa zimene tinawasankhira ndi president wathu zimotimiza kuwasapota ngati president wathu chonchi tisalole tiposa nthenya yone kuti Amalawi ambokhala ndi chikayiko pa muthalika kuti ambobisa zinthu zina zake zimene ife ani yake ife tikuona kuti tikuzwa ndi zinthu zanomu munthu aliyense amakhala ndi private life ndi public life koma president amakhala ndi responsibility yayikulu kulenga yali malamulo a dziko lino andi tikumbukire nakuti mphamvu yoyendetsera dziko imatengera chikhulupiriro cha Malawi monga gawo 12 mwa dziko lino. Ndete ndonetseni kuna kuti trust imene ipo pakati pa Malawi ndi president muthalika ndi boma isasweke for yoti mwina tamba kupanga zina zake mobisa. Iye ndonetsetse kuti malamulo athu ngani ya transparency, accountability ikuyenda bwino kuti ubale umene ulipewa kupitireni ndithu ife tikufuna president athu kutalika zabwino koma tisaloweponso nthenya chifukwa choti mwina tamba kuchita zina zake momabisa mumakhala ngati kubisa zina zake zimene zimene kubisidwa iyayi. Kwambiri Achodzi mkulu wa Forum for National Development pokhala nafe programu yakulinji Innocent mwachidule kwambiri tsirizani program. Mwina ndigwirizane ndi zimene nayo kuti sinkhani kuti president sakuyenera kumayenda ma private trip kapena chani I think imene zosiringa ine pano kumatero tikudziwa ali ndi ma entitlements awo ali ndi maufulu awo ngati munthu fotokozera kuyambira mucha ndi president yes komanso ndi bambo ndi kholo ndi munthu amene ali ndi ma responsibilities ena amene mwina samagwirizana ndi dziko akhoza kumakhala ndi mphayo makapanga zimenezo so mwina ababanza kuchitika kuti maucheniwo ma private visit wakhanda chacho kuti akwana naye ndi pamene anthu amba kukhala ndi chidi komano mwina kungopereka information imene ikhoza kukhala ngati ikugwirikabe bwinobwino atekeze khoza kuwathandiza Amalawi kuti akhale ndi chithunzithunzi komanso asiye zinthu zoyankhulayankhula otherwise ife tikuwafunira zabwino president pantchito imene akugwira Amalawi sakuwafunira zabwino amafunira zabwino ndipake anapatsa voti powapatsa voti amadziwa kuti
ndodani anthu anapasa voti famani amakamba nkhani ya proven leadership sana anakhalapo president ntchito zazo zimene akhala akugwira amalawi akuzidziwa sizingasinthe pakadali pano so mwina angopanga maintain zimene zozo ndikumafotokozera amalawi kuti pakadali pano ndikutere I think zimene zozipanga kuti ma speculations asakhalepo. Innocent Mphongolo imene programu ya Kulinji tapita Ngoro bagari kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji